Ahorita que dijiste fumar, yo escucho mucha gente cuando fuma mucho, ¿no? De repente tiene una tos muy seca. No, pues, También muy común. es común. ¿Tener tos cuando fumas? Sí, pero está en te los puede afectar la pulmones. tiroides, ¿no? No, sí, estás a alto estás riesgo. alterando, Sí. el alto riesgo. Sí. Señores, es hereditario. Un hombre de cada 10 puede dar, pero desgraciadamente 1 de 5 mujeres les puede dar. Que dijiste que personas que acaban de dar a luz por sus hormonas que cambiaron. Durante el embarazo Durante también. el embarazo también. ¿Le afecta al bebé también? No, si no, bueno, si a la mujer le detecta